Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Example, ze hono bái inde ze hotá hoiyé dé óile, hétab no gorir, buzíbolla hoiddé, Mastor Nobi Husonor ziyór befare hotá hoór. Keén teén goríbo, ikká tikká goríbo, biya goríbo, hoto dhoilla hoór. Accá, e manúiccúa siyára daháiyoré, luwa kulot loi, bege kussár moiddé átiyar loi, bordaror said loiyoré, íba direct open video tuillé. Yián tuáñr fohór no? Yián Rohingya millotor gourob no? Rohingya millot hóraati koum hísabe táito no sádde yián ekkán forman no? Ar asól morod mumin báiyain ziyán mehénot gorér ekí hotá. Eille Islami mahaze ziyán mehénot gorér ekí hotá. Tará tará bútore ekkán rilecone ham gorér. E zagat zodi oinno honó uggúa gurufore muhábbot goré dé honó báiyain dai zodi hoó, Mastor Nobi Husonor zí loiyóre thanathaní gorí zodi hotá hoó, accá, kilip ín íbar manúic eçé bout asé, no mate, guruf íbat asé. 24 gónta hotá fúne, uggúa cóbdo no hoibó. Hotá no buzó. Endilla ar asá goré dé báiyain asé, no mate. Te ehón onorá zin hotá hoór bazarot ai, eggúa duwa manúic no, cót cót manúic. Tuáñr kilip beggúne fúner, añár kilip beggúne fúner. Ek cómoi bilkúl añárattún guccá mozé yián tará gafel asílam. Ke dhoilla bodhoilla hotá hoitam, rag zake. Yiánor dara mosálar hól nai. Ragor dara mosálar hól nai. Ontoto eddúr óit fare biyadobittú geri háziri bala, de edde gom no lar, yián nizottún háraf lager, cúti haçai félailam. Cúbida beci. Hotá no buzó ziya. To etolla onorá zinis inottún fak saf ói faille onorá labot táiba, millot labot táibo. To onor zer fole zodi honikka thanathani diyor hoó, gat, fúañre fúañre gat oinno zolibo né, tuáñttún asé, fua asé, yá tuáñr báiyottú asé, yá tuáñr bóin asé, tar ezzonor zonmo diya fua asé, tuáñr fua tuáñttú hondilla adoror, tuáñr zer fua tuáñttú hondilla adoror. Ebar ói manúiccúa, hodiggín musibot zottuan manúic íbar uore soillé de, íbare gaib gorí felail, íbare dóri felail, dóri baade manúic íbar uore, dhoilla bodhoilla zulum askar óiye, er foreyó Allah pak íbare izzot diye, alhamdulillah, íbar bútore ekkán, millotor dorode ham goijjé, Allah pakor bicéc meherbani, íbar maayó nekkar, maa baf, maaye bicí dua goijjé, to bibinno bái inde mehénot goijjé, Allah pake, Allar elomot asíl, í babar endilla ekkán moidani hamor moidde edon nan. Hoito ba, to manúic babar hoto to zere manúic ba sailen di fire, toro baba inno goijjé, minnot dar in goille, zulumor cikar ówa fore in goille, maincé dóre, bidec zaiyum, mor uggwá hotte, matir hotte funir, azi gilam goi. Fure giyé zaito óito. Yián no gore to, odo odo ere fuñre muñre feraiye teraiye, tarfore faáror zole mole, odo odo ikká sadde. Ki añí otonot táikkum, añí decór manúic, añí decót táikkum, decór azadi loiyum. Ekkán cópno, muhábbot. Tana buzto, onorattún ekkán illa cópno muhábbot asé buli, no, no, onora uggwá tonzimore muhábbot gorodde, ar asare muhábbot gorodde. Te er fore ar uggwá manúicor ekkán jozbatore tuáñra zodi, ki nam zani, ekkán salute no goille, ehteram no goille, tuáñr jozbatore oinno honikka ehteram goribo né? Bafol murubbi, beggúnor nozoriyate, ki nam zani, ham ek dhoilla, hókor mosola, nozoriyate kini forok forok óileyo, beggúne odode saádde Arkan, beggúne saádde Mog bagire target goron, beggúne saádde Buddhist government target goron, beggún odode hókor talac goredde. Onora añárar aziz muhtaram Mistar Suzauddinore muhábbot goredde en hoi fari. Mistar Suzauddine ki lecture der, ette ki cíkilam añí, ette ki fúnilam añí. Ótolla añára onora zinis inottún ehtiyat gorí faille beci labot táiba. Oinno part loi hotá hoó, ya oinno mouzu loi hotá hoó, ya labot táiba, ya ukhuwot muhábbotor hotá hoó, ya bái bái milibar hotá hoó, ba manúicor gunore tuli dóro, ducore gufon goró. Zodi gunore tuli dóro, manúicor dilor cánti foóñsibo, aró jozbat baribo, aró muúmikká age buri ham goribo. Hotá kúb kiyal goró. Ar zodi onorar hotár duara en ódde óileyo manúic ín age no bafe né, maincé dhoilla bodhoilla hoibo, hoile houk goi, añí cóhid óiyum, ya mori zaiyum goi. Hotá no buzó, 24 gónta border saile honikka zodi ya Arkanor bútore honikka zodi asla hoile duñrodde óile ya Arasa duñrok, Mahaz duñrok, e aró duñrok. Beggúnottún to ekkán zanor lalos táke, kintu manúic zanor lalos eri di duñrodde, toi tuáñr, tui íbar jozbatore tui salute no goriba né? Íbar jozbat yíanore tui ehteram no goriba né? Etto rani koddo demak zodi añára onorattú no táke dóile tóile social mediar moidde buru ói zai giyóre laf ki ar? Zug zug dóri social mediatte laf fán ki ar? abar dóro ARSA beggún ek táite abar ARSA tonzimor bútore óiye dóilla asé. Toi onora naki íin loiyóre ekkán iya bútore rakíyore naki e part loi hotá hoó. Zodi hoódde no, añára e part no, añára moidanot zará asó tarár fore, te enot dóile onora hotá ibábe hotár rulore faldai felo, bafol murubbi ól. Ar zodi hoódde no, añára hoiyum, hoile mana goribar suzuk nai. Madam honikere honikere no mane de, social media to. Zattú bare te salak, alhamdulillah. Ene biyagun motamuti salak sutur manúc. Ar salak no hoiyó fene. Kiyó kiyó bout din óite social media t asé. Etolla ontoto yián hoódde ki onora ukhuwot muhabbote faiz. Zein ekkán hotá asé, biyadobittú gair háziri bála. Zodi hoó forer, tuñí no hoiyóre sobor goró, labot táiba, tonzim labot táibo, ARSA labot táibo, jozbati bái ekzon moidanot laimmé tará labot táibo, tuñíyo labot táiba, sobor goríyore no hoó de yiánolla. Dua gorí, dua sair. Baki añára onora zodi ekkán zinis héyal gorí ze manúc Rohingyar loi kéti goríbolla, fet salaibolla tonzim báka asé. Direct moidanor moidde luwátor loi mukabela zará goré, añí zodi hoói beggún fet salaibolla goijjé de, en zodi hoói de óite gele yían moidde zinis búl no óibo kiyá? Fet salaibolla zan de goijjé niki? Kéti goríbolla, Rohingyar loi kéti goríbolla zan de goijjé niki? Hotá kúb héyal goró. Tóile beggúnore ek faldat uzon gorá no zaibo. Manúc forik asé, bák asé. Tóile ehón Rohingyar loi tonzim goijjé de endilla Rohingya tonzim buli hoi dece bidece beci gurutto asé. Añára raza hozorot ól, murubbi ól, mastoror namot, lidaror namot, to zaga zaga bibinno decot zaiyóre tará zugazug gorí di asé. To zan donot edde zan lonot zalem loi mukabela gorá hoódde zinis ziyán yíanor muhalef. Bilkul taráre hoit faribá Rohingyare loi kéti goijjé. Kintu ói manúc noó. Zun luwátor loi ciyara deháiyore direct moidanottú hotá hoó. ARSAr báiyain, din bodin onoráre endilla video dehár. Islami Mahazor báiyain endilla din onoráre video deháiye. Luwa loi eçe duredde, háli zutao nai thengot. Zutao nai. Accá, fet salaibolla luwa loiyore zan dito zade niki maincé, kéti goríbolla? Rohingyare loi kéti goijjé de na? Noó. Yián ek mukhlesana juhud goredde. Notiba baddua zeçe eçe hé fare mukaimor moidde 12 rastore hána der. Accá, ítarattú no de racon tacon fa, te eçe bute fitte to. Bure dun dun manúc Malaysia zargói de sóge no de ítara. Europe, America, Canada, bibinno decot ítarar egana gucthi nai, oro boro nanara tin gucthi. Ba insane saile zehón ham fare, ikká no de muk. Ki óiye, honnán gorer, ek mukhlesana juhud goijjum de, nizor zominot ze moijjum boi de gairot. Bout boro hotá. Gairot. Ar hoborostan aijja onabadi. Hoborostan ziín asé, inor uore nijjaton zulum soler. Onabadi ói giyói, Rohingyar fara dóngco ói giyói, Rohingyar aijja genocide gorí Arkanor uttor dóni fugo fusimi agagura gonohobor diye, endilla ekkán gairot loiyóre ek, ki nam zani, ek mukhlesana soc fikir loiyóre woton Arkanor moidde lamiyóre tara open ciyara deháiyore video tuler. Tou zodi hoijje, tou zodi añí edde no hoi de óile, noó, Rohingyare loiyóre ki nam zani, ei, tonzimor namot edde, partir namot, beggúne kéti goijjé de, en hoile, tóile zinissan añár bútore ekkán adol nai de, en ói no zaibo zinissan. Mane añár buz somozot komti asé de, en ói zaibo. Añí beggúnore ek dhoilla mafi félai de tolla. Manúcor category bák, tonzimor category bák, alada alada. Hotá no buzón? Hodún manúc direct zan dibolla lami giyé. Accá, Arkanor zomin hoódde eçe thík time uggúa fan hái faron na? Manúc insa Rohingya fuain beci fan há. Hono hono Rohingyar fuain sikito há. Hái faron né? No farer. Time ot tuar diyan fan né? No far. Accá, cítkal aiccé mone hoódde endilla uggúa hoor findi faron né? No farer. Time or uore duwa hána háiyum. Farer né? No farer. Time or uore aigúa sa háiyum. No farer. Tóile iya fet salaibolla de, kéti goríbolla laimmé de, naki asole mukhlesana juhud goredde? Kiridare ki hoó? Zinis ín buzó. Tóile social media t añára onora biyagune matir, alhamdulillah, biyagune akole somoze guccá gorí, ar hámaka hoito guccá gorí no, aijka guccá gorí hoi félai de. Iya ekkán hotá. Kintu hoite buzí sinti hoó, kiyólla onora social media t gúrodda diye bohú bosór, alhamdulillah, social media r moidde onora murubbi ói giyó goi. Tó social media r murubbi ólottú murubbiyana hotá hoó foribo. Zodi hoódde no, adol eddin sat sára ketagorit hoi felaiyum de beggúnore. Beggúnor dhoilla hoi felaiyum de. Tóile yián adol insaf nai de, somozot akolot komti asé de, endilla maincé buzi zaiboi. Zodiyo alhamdulillah akole somoze bohú uore onora. Allah pak onarare bála rakók, dua sair. Tó hámaka ar uggwá aziz muhtarom báiyor clip sibi dóijji, ebar ibe hoto hoto ar hoiye de holla. No, beggúne fúnibolla, en ekkán share goijji dibo. Añí kissú eçé onorattú fúni fúni er kissú cíkki de, kissú háziri di din borabor neng hoijji. Ibar bortoman hál position or hotá hondilla soler. Hoódde hotá kín ki hók na nahók? Inor uore kissú héyal goríyore, ikkini manile tóile buzá za de ói asé, muhabbot gore de fare de ói. Kintu de fare mane, de fare hotá no mane. Añí hoiyum de endilla. De farani óiye de né? Naki ene uottún hotá óiye de? Ekkán asé de uoror mukor hotá, ekkán dilor bútottu muhabbot goron, ekkán muke cobdo hon. Etolla de farani jinis ziyán asé, yíanore de farar moto faro. Muhabbot gorar moto goro. Honó uggwá insane zodi ekkán tahkik gori hotá hoó de óile, hotá yían tuñío tahkik goro, biccác no óiye de né? Yían moidde oinno kissú hon dorhar nai. Tuñí tuáñr moto gorí kissú tahkik goró. Tóile hókkan lot faiba. E tuñí zibáre muhabbot gorór, ibálla muhabbot aró bari zaibo, hoó de hotá hoó de thík asé. Añí foila bul buzzilam. Tuáñr dile sákki dibo. Ó foila bul buzzilam, ibá hotá hoó de thík asé, añí tahkik gorí sai, ítar hotá thík na? Eiya. Muhabbot aró bari zaibo. Tóile zibáre muhabbot gorór hoór, ibár dilot ekkán kúci óibo, asóle de fare hon ekkán hotá hoilé, añí to hókkor uore hoiyí, example. Tóile uwá mainní, alhamdulillah. Dilot kúci aiccí. Tóile etolla onor bibinno part asé, bibinno mouzu asé, ín loi hoó, muhabbot de ekzon arekzon loi mile de side loi hotá hoó. Manúcor gunoré tuli dóro, ducóre luwa. Manúcor sáte gunoré tuli dóri hotá hoiba, zeén ki onora gurufot matot, biyagunot ek ekkán gun asé, alhamdulillah. Millotor dorod asé de, wotonor muhabbot asé de, gurufot mator. Hoito buc somozot onora beci, hom ebbe no hoiyum, hom hoile besal. Allah pak aró barai douk onarare. Buc somozot onora beci, alhamdulillah. Tobe ekkán hotá, uottún ekkán kilipot hoiyí, zar fore ki kuñre háiye de, inde illa dora. Ruáingga millot mile fán gorí hada duha gore de. Kiyunki yar age ARL loiyore mile fán gorí hono ek tonzimai nam no hoir. Ek side to Mog bagiye target goijje tarare, besara indore kissú tara luwa longkor fail, ar ek side to oinno hodune ekka ham gorí di felai. Tóile hísafe ehón zodi añí hoi dile, alhamdulillah, ar asare oinno oinno tonzimor bái inde muhabbot gorer, ARA muhabbot gorer, iya Mahaze gorer, iya Mahaze tarare muhabbot gorer, ekkán tara tara relation bála óiye. En hoile, tóile propaganda nani lagibo. Kiya? Ói age age endilla gótona beci óiye de. Tóile jinis ín ki asé? Tahkik goron asé. Ibá ekkán hotá hoór, jinis noi folla. Noi folla. Tahkik goró. Tahkik goronor moto ene zattú tattú tahkik no goijjó. Añáttu uggwá lombor asé, ekzon loi, fua uggwár, fua uggwá hotá hoó, ba moidanot sasá atiya loi tekkunat furi tekke, ita abu kissú hoi no fare, ita to mobail o nai. Ita itarar loi hoto mul gurat hoó hotá. Zara mul mul asé, itarattún hóbor lo ze hono koucole. Tóile asól hotá fai zaiba. Hóbor lonor moto luwa foribo, tahkik gorar moto gora foribo. Tóile tuñí asól jinis fai gile, etunor moidde zibare muhabbot gorór, iba zodi hono hotá hoó dóile, etunot tuáñttu aró izzot ehteram barai goittám mone hoibo. Hodilla, macállah, bout cúndor hóbor raké, hotá to thík na. Ei jinis yián. Etolla baf ól, murubbi ól, faille attack no goró nize, onora ar zeddúr faro eddúr sobor goró, dua goró, estegfarore barai goró, ziyót asó, ebadot barai goró, estegfar barai goró, zikir telawot barai goró, nomaz to alhamdulillah asé, tar fore nofol ebadot goró, touba estegfar goró, nizore cóñço bano, añár gunár dara inot de hoito ba, añár gunár dara millote hók no fadde, añár gunár dara hoito ba añára dec no faidde, nizor uore duc tulo beggín. Nizore duci bano Allar dorbarot. Yalla añár gunár dara, yalla añí touba goillám. Eilla hoi touba goró. Añí hardom touba gorir. Onora touba goró. Eilla toubar dara, estegfaror dara, riyazot mujahadar dara, handahadar dara, Allah kúci ó. Allah kúci ói bade Bondar dilor hono nek cahida asé de óile Allah pak fura gorí de. Tóile Rohingya millot onora zara social mediat mator, onorar dilor moidde ek tamanna, ek nek cahida asé, yián ki? Woton Arkan, nizor zomin, ziyánor moidde modares morakes goríba, ziyánor moidde azan diba, ziyánor moidde onor state hísafe biccor zominor moidde onekkán parliament edde zominor malik óiba, otoba tuáñr egana guctír fuasá zara asé, ítara moidani hamor moidde hissá loi ekkán cóhid óibo, zalem loi mustokil mukabela goríba, ekkán nek tamanna tuáñr bútore asé, mut hotá tuáñr hók fon. Tóile tuñí zette toba goríba, estegfar goríba, zikir goríba, handa handa goríba, duc beggín nizor fiçor sábi loiba. Añí zodi mehénot goittám, añí zodi bála óitam, añí zodi leháfora uore táito, añí zodi aziya ek moidani mehénot nize direct lami goittám, tóile aziya hoito millote dur hocto no faito, tóile er moidde añí boro duci. En hoi nizore duc cikar gorí, nizore duci banaiyore Allar dorbarot kañdo, toba goró. Hotá no buzó, iyanot laf beci. Iyanot laf beci. Allah pake iyan fosondo gore beci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.